Nĩ mũvea mũno Dani kwa livoti ĩsu, na ĩndĩ kũya ground measya kana nĩkyosie direction ĩngĩ. Nĩtũkwetela twone ũndũ maũndũ makwĩthĩwa maithi nthĩnĩ wa masemba ano ma kũthi White House ya Masakũ nĩ kĩvĩla kya ũngavana. Tũsonge na mbee, ĩtina wa nyinya wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, kũtũla mũtĩ ndongoi ila syĩthĩĩtwe iyumanga mwanae na kwĩweta ta itavikĩe na kũewa nesa. Yu ngavana wa kaunti ya Masakũ Alfred Mutua nĩwakwata mbau ũneeni wa Mama Ngina. Aineenea kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa kĩthũi kĩnene kana TB kĩwanzanĩ kya Kenyatta mũsyĩnĩ wa Masakũ, Mutua nĩwasya ti ũseo ndongoi kũumangana, ayenda ala meumanga ala angĩ mathimwe kĩlĩko na nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC yĩkametĩkĩlye kũkitĩa ivĩla sya ũteti matathimĩtwe. Joseph Kĩtheka nũvikie Kenyatta Stadium na yĩva nĩ ngewa yake. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũnene wa kũlilikana kĩthũi kĩnene nthĩ yonthe wenda TB. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, nĩwatongoesya ĩseso yu vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium. Aineenea kyathĩnĩ kyu, Mutua nĩwatũmĩie ĩvuso yu kũmyenda nzama ya ũnyuvani wa mĩvaka vaa Kenya, IEBC, kwosea matambya ma kĩmĩao na siasa ala methĩĩtwe mayumya ndeto itonya kũthothea Akenya kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene. Let me talk about TB in the minds of our politicians. Mimi nakubaliana sana na Her Excellency Mama Ngina Kenyatta aliposema juzi ya kwamba wanasiasa waache matusi, kwa sababu hakuna haja ya kutukanana wakati unauza sera zako. Hii Kenya yetu, mimi nimepigwa na mshangao sana nikisikiza wanasiasa wanapoongea. Mtu ni mtu mzima, baba ya watoto wanaojulikana na wasiojulikana, mama wa watoto, anakuja hapo, anakaa kwa microphone, anatukana mtu mwingine kwa njia ambayo hata watoto hawapaswi hata kusikia, ati kwa sababu ya siasa. Mimi naomba IEBC, pengine we should make it a requirement ya kwamba politicians kabla hawajapata certificate ya kwenda kuitisha kiti, waende wafanyiwe psychological test, waangaliwe kama kichwa iko sawa ama hiyo kichwa iko na TB ya kichwa imeingia hapo inawaharibu akili, kwa sababu ukisikia vile watu wanaongea, wanaharibu Kenya. Mutua nĩwaweta ĩngĩ kana amwe ma anasiasa aa nĩmaĩlĩte kũkunĩkĩlwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka kana ilĩko syoo nĩ nzeo nũndũ ndeto ila methĩĩtwe mayumya ti sya kwendeesya kũla kwĩ mwene nthĩ. Watu wanataka kuchoma Kenya. So I'm asking IEBC to put as a criteria that politicians, before they are clear to run for presidency or to run for governor or MP or anything, that they undertake psychological tests to see whether mentally hapa juu weko sawa, whether they are okay. Because some of them are not okay, my friends. Some of them are not okay. The way they are dividing this country, kutukanana, kudanganyana, they are not okay. We need a country that is together. We need nchi ambayo iko na umoja, because politics will come and go, but we'll all remain here. So my experts, doctors who are here, please prepare yourselves so that we are going to push, eh? Ndio wakuje kwenu hapo, wapimwe vichwa, waangaliwe kama wako sawa, so that the ones who are not okay, and we know a few, I have a list here, a few who are not okay should not be allowed to run, because they are going to ruin this country and not do much. Alafu waangaliwe wengine pia whether they have a gene, now we can do gene therapy of doing development, because others just have a gene of playing politics and poverty. They don't have a gene to do development, because now our young people are jobless. Nĩwetete silikalĩ sya mĩtũũko aiweta ta ithũkũmĩte mwene nthĩ vanene me vo maũndũ makonanĩtye na ũiiti. Ĩngĩ Mutua nĩwaweta kana ta kyama kya Maendeleo Chap Chap nĩmeyũmbanĩtye kũnengana tiketi ĩmwe kwa ĩmwe nũndũ kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ ũthũkũmi mwaĩlu kũla kwĩ mwene nthĩ. Let me warn politicians at this particular time, especially in the next 3 days. You know, Kenyan politics is not to be trusted. Kenyan political parties are not to be trusted. Just the way we have to be very careful of TB, we have to be very careful of political parties. In the next few days, people are registering for political parties so that they can be able to vie for political office. And as it has happened many years ago, and it will happen again this time, watu watachezewa karata. So I'm asking our Kenyans who are running for office to be very careful. Be extremely careful about the political party you go to. Uangalie kama utachujwa kwa hiyo nomination, because some parties have already given away their certificate to some people, and you'll be left out and you'll be locked in. So be very, very careful. Or if you have problems, please just come to Maendeleo Chap Chap. We are a trusted party. Tutakupatia kadi, utapata nini, na uendelee na mbele, because we are giving, and we only have 2 days left. So be very, very careful. We in Maendeleo Chap Chap Party, we believe in honesty and be trustworthy and everything. So come to us and we continue. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo.